cochonou. Stop, coupé, on recommence. C'est horrible. Ouais, mais j'ai pensé, tu sais, au cochonou, là, les Justin Bridou, là. Ah ouais, mais là, pardon ça fait genre vieux papy pervers, là, qui t'attend derrière Là, le sinon, mur tu avec le réparais manteau un à peu. ouvrir. Salut, les petits cochonous. Salut. Ouais, t'as raison, avec C'est le la canne. saucisson. Ah, je croyais que c'était le Non, c'est la saucisson canne. sur le côté. Hello. C'était ça. On espère que vous allez bien, du coup, on n'a pas coupé le début, hein, tant pis, c'est Voilà, Kélios. tant pis. C'est Daisy. Alors, les amis, aujourd'hui, on se retrouve. Ça y est, c'est maintenant là, on a prévu la semaine, on reprend les vidéos sur un rythme normal. Normalement, ça devrait mieux se passer. Donc, Bon, on aura il y toujours des du taf, petites vidéos. mais bon, ça devrait mieux se passer niveau timing. Il y aura des petites vidéos aussi un peu plus Oui, souvent bien que sûr. d'habitude, comme la vidéo de demain, hein, on va faire ensemble, on va faire, bon allez, peut-être 4 boosters SL10 et puis le petit booster Détective Pikachu qui était donné lors du film. Qui était top d'ailleurs. Qui est très fan service, Ouais, oui mais qui était bien, mais qui franchement, était bien. arrête, Non mais qui était bien, c'est vrai, on ne dira rien d'autre pour ceux qui l'ont pas encore vu. Mais voilà, ouais, c'était pas trop mal, c'est vrai, c'était pas mal, c'était pas. Tu te fous de moi, t'étais à fond dedans. Non, bah n'importe quoi, c'était pas mal. Non mais il faut dire que. Non mais il faut dire que le psychoquac, il est mignon. Bah oui. Bah c'est ta votre. Plus 15 pour psychoquac. Bah oui. T'es trop Tu mignon. te crois à l'Eurovision en train de donner les notes ou quoi Ah mais je lui mettrais 50 direct. Hein. Ah bah oui, carrément. 25, allez hop. Ah bah dis donc. Donc pour aujourd'hui, donc on va s'ouvrir la fameuse Pokébox GX Squad. Donc ça y est, La elle plus est moche. enfin. Non, elle est très belle. J'adore cette carte. Du coup, c'est très bien que ce soit moi qui l'ouvre. Ouais, Comme ouais. ça, tu n'as pas besoin de la dévaloriser, Ouais. la pauvre. Nous les amis, demain on fera SL10 ensemble. Ce sera mieux je pense. Pardon. Non mais j'ai beaucoup de mal avec cette carte quoi. C'est soit on aime, soit on n'aime pas et moi... Ouais bah... Oui, bah oui. Laisse-moi faire. Donc bref, donc qu'est-ce que je disais? Donc oui, ça y est, elle est enfin sortie. Bon, c'est vrai que de base, les Pokébox avec Zekrom et Pikachu et Celebi et Florizard, de base, sont sorties trop tôt. Elles sont sorties bien plus tôt que prévu. Parce que voilà, comme dit, c'était des produits qui étaient prévus pour le mois de mai. Donc il y a juste le Ronflex Evoli qui est sorti dans les temps de ce qui était prévu. Donc bah du coup c'est vrai qu'il y a eu un gros décalage au niveau du temps de sortie, c'est vrai que c'est dommage au final mais bon c'est comme ça. Donc bref, donc du coup on va pouvoir découvrir ça ensemble, mais avant on va quand même vous montrer cette petite merveille. C'est juste histoire de dire bonjour. Voilà. Parce qu'elle est vraiment jolie quoi, elle est vraiment... Ouais, donc c'est la nouvelle Pikachu, elle est super jolie. Donc il y en a encore bien sûr qui vont revenir au fil des mois, hein. Il y en a jusqu'au mois de janvier, donc il y a le temps. Mais j'ai très hâte de recevoir la Sweet Days. Ouais, Parce qu'elle a une petite tête. Oh maman. Ouais, j'avoue, elle est super choupi, une bonne petite boubouille. Mais bref, ouais, elle est super mignonne, donc voilà, ça y est. C'est là. Tiens, je te confie le petit bijou. Elle est trop belle. Ouais, franchement, ouais. Et donc du coup, on peut regarder ensemble donc la Pokébox GX Squad, donc avec Ronflex et Evoli. Donc bon, au cas où, voilà, je vous remontre l'arrière, mais bon, c'est vrai qu'on l'avait déjà vu ensemble sur les autres Pokébox. Bon, voilà, c'est juste au cas où si vous avez envie de le voir. Bon, là aussi, pareil pour les côtés. Donc, bon, il n'y a rien de spécial. Là, c'est les petits récaps, on va dire, sur ce qu'il y a au niveau des Pokébox. Donc voilà, vous avez la version Pika Zekrom, là la version de ce qu'on va ouvrir, et là c'était avec le Celebi Florizard, même si on voit pas trop le Celebi parce qu'il est caché par l'autocollant. Voilà. Donc par contre je passe légèrement hors cam pour pouvoir Ouais, bon, hein, vous savez, hein, vous savez juste faire, hein. au moins entamer le blister, juste au moins ça. Sinon je sais que ça va être catasse. Même là c'est très risqué. Hein. Oh Dis là donc. là, attention. Dis donc, ça suffit. Et voilà, ça commence. Non. Tiens, mange ça. Ok, merci. Bon appétit, bien sûr. C'est écologique. Oh là là, elle est trop belle. J'adore. D'ailleurs, ma chacha, si jamais tu passes par là, c'est nous. C'est nous, mais j'arrive pas à nous ouvrir. Waouh, ça fait mal. Oh mon dieu.
Ah là là, elle est D'ailleurs, trop, la trop, carte à trop gomme, belle. les amis, vous donne le droit à un deck de 60 cartes. Hein. J'ai même pas vu, mais. Belle, non, J'ai hâte de voir les boosters. la- Ah, du SM9. Oh là là, j'adore la carte. Et évidemment, le petit truc, voilà, qu'on kiffe. Voilà, vous avez juste à faire ça pour avoir la carte. C'est magique quand c'est comme ça. C'est tout simplement magique. It's a kind of magic. Ah, c'est soit on aime, soit on n'aime pas. Hein. Je vous le confirme. Ah, j'adore. Je suis en kiff. Attendez que je vais vous montrer ça. Je déteste. Tu me la montreras juste 2 secondes. Hein. Non, toi, attends. Non, non, tu me la montres quand même. Hein. Faut pas déconner. Non, D'accord, franchement, merci. Mais 2 secondes. C'est pas possible, ça. Non, franchement, elle est trop mignonne. Oh, elle est trop choupie. On mange du poulet. Ouhou. Mais c'est trop mignon. Alors, c'est pas du poulet. Hein. Enfin, oui, c'est pas du poulet, mais bon. Ah, les cannibales, quoi, les carnivores. C'est juste que comme on va en manger aujourd'hui, alors du coup. J'avais envie de me dire qu'ils mangeaient la même chose que nous. Alors, tout ce que j'aime bien dans cette carte, c'est le fond. Donc là, c'est le fameux marqueur de dégâts Le fond est super très joli, lourd, cette carte. bien relativement blindé. Arme de poing, c'est une, Voilà. c'est une arme de mêlée. Voilà, donc ça, entre autres, c'est ce que j'utilise sur Chaos quand il me... Voilà. Dans les moments difficiles. Tu veux savoir, tu vas avoir un autre moment difficile, c'est le contenu de la Pokébox. Ah bah écoute, Pour hein, rappel, les amis, SL10 c'est sorti. Hein. oui, SL10 c'est sorti, mais bon, en sachant que de base, C'est voilà, quoi le deuxième booster? c'est de l'SM9. Ah oui, ok. Mais bon, de base, voilà, elles sont conçues depuis, Bah, ça devait sortir depuis un début moment. mai, Bon, faut quand même de base. C'était prévu pour début mai, puis ça a été repoussé, puis machin, puis ça c'est comme ça. Donc forcément, ouais, c'est un peu... Bon, c'est vrai que quand il y a eu les 2 autres modèles des Pokébox, forcément c'était plus en adéquation avec du coup la série actuelle qui à l'époque était SL9. Il n'y avait pas encore SL10. à l'époque. Voilà. Donc bon, c'était plus en adéquation quoi. Donc bref, donc du coup on va commencer avec Evolution. Directement. Evolution! Voilà, merci pour le petit bruitage. You're welcome! D'accord. Oui! Good one! Eh, faut être en forme, hein, parce que... Étrangement, sinon, tu me rappelles un jeu vidéo. Bah oui, mais c'était le but. Ouais. Même si bon, c'est Non, pas 4, Oui, hein. oui, je sais, j'allais le faire, mais oui, je sais. Alors par contre, j'ai un petit problème de trépied. Hop là. Donc c'est parti. En placaïs. Ouais, en placaïs. Alors, Magmar. Transfert, on transfère ou pas? Non. Échange, entretien, un petit Ponyta. Un Nidoran. Mais j'attends. D'accord, Otaria. Suivi donc de Topicar. Petit art trop mignon. Trignon! Voilà, donc Ou un holo reverse. en holo reverse exact. Et donc. Dragofeu, bam, bim, boum! Non mais toi t'as trop de l'espoir en fait. Faut que t'arrêtes là. Faut que t'arrêtes. C'est pas Allez, bam! possible. Et bam! Ouais. Et bam! Bon, bah écoutez, c'est pas Dragofeu, mais bon, c'est des scies quoi. C'est des scies. Elle se ramène. Le talent. Alors, par Ça me contre, fera toujours délirer, si je ça. peux quand même raconter Oh là là, ça me prend toujours des un petit truc, quand même. Bon, en fait, c'était hier, pour le fun, on s'est ouvert des boosters évolution. Voilà. J'avais tout le temps quelque chose dedans, minimum holo. Chaos, rien. Mais oui, il en pouvait plus intérieurement. Voilà, J'ai eu c'était- un fenard turbo. Oui, voilà. Ça s'arrête là. C'est bien. Et Dessi avec tout le reste quoi. Voilà. C'est ouais. C'est vraiment temps quand même hein, qu'on relance les championnats. Hein, parce que, Ah ouais, tu penses? Ah Non, mais ouais. c'est parce qu'il n'y a pas les championnats, donc du coup, tu vois, je conserve mon talent pour les championnats. Ah, oui, Et je vois. t'ouvres vraiment bien tes boosters, toi, hein. Mais je prends exemple. Ouais, mais Je alors. prends exemple sur toi. C'est peut-être pas un très bon exemple. Ah mais non, bon. mais alors là, non, quoi. Non, mais bon, tu sais, ça fait tellement longtemps qu'on vit ensemble aussi, en même temps que forcément, bah voilà, tu me déteins dessus, quoi.
Par contre, t'as vu, c'est marrant parce qu'au final, machin, ça te déteint pas dessus. Il est beau ton majeur. Il est pas content. Allez, quoi, boum. Ouais, n'importe quoi. Vélocross, super rappel. Moustifleur, j'avais oublié cette tête. Trop énorme. Farfuret, un petit polichondre. Gobu, si on pouvait avoir Mimiki avec Tétéral. Bouffé. J'adore ce Welmer, il est énorme. Suivi donc de Masco en reverse. Voilà, tu vois. Ouais. Et de Katagami en rare simple. Katagami, l'origami. Voilà, c'est ça. Bon, les ectoplasma Mimiki là. Ouais, j'ai kiffé. Bon, c'est vrai que oui, on les a toujours pas, mais faut dire qu'on on n'a pas ouvert. C'est pas faux. On n'a pas ouvert depuis, donc bon, du coup, forcément, si t'ouvres pas, bah rien. T'auras pas. Voilà, tout simplement. Hop, donc, bah du coup, faut croiser les doigts. Faut tout croiser. Hein. Poil de cul, les trucs. Enfin, t'as compris quoi. Donc bref. Alors, Riguelta, Jasmine, Sifflet de Juge, Magikarp, suivi de Mediana, Racaillou. T'es déjà prête à modeler, hein? Oui, mais je sais que t'aimes pas. Ouais, mais tu vas en refaire? Non, mais alors, toi, par contre, tu peux. Par contre... Ah, mais tu peux penser! T'as bientôt ton caillou sans laine? Non, parce que bon, ok, il y a eu les sorties, tout ça, voilà, il y en avait un peu de partout. Mais tu vas pas y échapper, tu sais. Pour l'instant, c'est plutôt bien parti pour quand même. Hein. Non, non, c'est juste parce qu'il y avait les sorties. Tout le monde a oublié. Oh là là. Mais j'avais fait la vidéo. Bon, alors si vous avez bien écouté cette vidéo jusqu'à maintenant, n'hésitez pas à mettre hashtag je n'ai pas oublié. Hashtag I don't forget. Ça, moment, ça me fait penser je sais ce que tu as fait l'été dernier. C'est ça. Oh mon dieu. Archeamir, Mini Draco, suivi de Amonistar. Ouais. Très mignonne d'ailleurs. Et un petit Loclas. Et maintenant, le dernier booster. Ectoplasma Mimiki. Regardez pour la fin. Voilà, c'est ça. Donc le dernier booster avec Celebi et Florizard. Comment qu'elle ouvre ces boosters, c'est ouf. Bah il est très bien ouvert. Ah bah ouais. Bah oui. Le machin il est éventré quoi. Mais je les éventre toujours. Oh Ah oui. Tu connais pas Daisy l'éventreuse? Tu connais pas? J'ai pas envie de connaître. Hop, donc c'est parti du coup pour le dernier booster. Donc on commence avec Meridia, Spiritombe, Forêt de Jade, un petit Paras, trop mignon, Vostourno, Roucoule, Monorpal, suivi donc de Nidoran. Et là on est à la reverse avec Ferrosinge. Ah ben non, ce sera pas pour aujourd'hui. Au revoir. Et un petit Ectoplasma Noacier. Mimiki. C'est ouf. T'inquiète pas. Grave, demain il y aura du Dracofeu. T'en fais donc pas, il suffit juste d'ouvrir et ça finira bien par tomber. On en a ouvert un du SNF. Oui, je sais. On en a fait avec vous. Mais bon. Oh, on en a fait énormément même avec vous d'ailleurs. Oui, en toute franchise, oui, il y en avait quand même beaucoup. On n'a jamais vu mais la bon, couleur du cul d'Ectoplasma Mimiki. En FA. Ça viendra. Ah là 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 là. C'est pas possible. Et non, c'est pas moi qui avais pécho la secrète? Si, c'était moi. Donc... Donc, du coup, on va conclure cette vidéo. C'est bon, on déprime pas. Bon, allez. Bon, allez, oh. Voilà. Attention, hein. Sinon, le caillou sans laine, c'est pour demain. Ouais. Remets-toi bien, parce que déjà que t'es pas souple, alors... déjà là, je pense que tu dois souffrir. En fait, Chaos s'est replié sur lui-même, chose que moi j'arrive à faire très facilement et que je fais tout le temps, même sans m'en rendre compte. Mais lui, techniquement, c'est pas possible. Il est aussi souple qu'une huître. Donc, c'est pas encore, possible. une huître, hein, quand même, hein, une huître, hein, faut pas déconner. Ah ouais, mais là, c'est une huître mexicaine, quoi, tu vois, elle sait pas se replier, quoi. Pour elle, c'est pas possible. Oh mon dieu. Bref.
Donc, du coup, voilà pour le récap. En tout cas, c'était. Moi, j'ai bien aimé moi cette ouverture, même si tu n'aimes pas cette carte. J'aime le fond de la carte. Le fond est très classe. Mais pas les Pokémon dessus. Ouais, c'est-à-dire qu'on voit pas grand-chose. Bah voilà. Bah voilà. Pardon. Ouais. Bah, heureusement que c'est moi qui l'ai faite. Ouais. Voilà. Donc, bref, donc on espère quand même que cette vidéo vous aura plu. Moi, en tout cas, j'ai kiffé. Ah, mais moi aussi, voyons. Moi. Mais oui, la vidéo, j'ai bien aimé. En plus, on était avec vous, les amis, donc forcément, oui, moi j'ai bien aimé aussi. Voilà, c'est le plus important. Donc, si la vidéo vous a plu, donc n'hésitez pas à liker, à commenter, à partager, et ensuite à et à commenter. vous abonner si c'est pas encore fait. Ouais, pour toujours plus de vidéos et de quoi. Donc quant à nous les amis, on se retrouvera dès demain. Donc d'ici là, prenez soin de vous, portez-vous bien. Et profitez à fond de votre passion. Passion.